Y ahora, niños, ya estamos aquí en la granjita, aquí dentro de Loro Aventura. Y adivine qué, ¿Qué, compañera. compañero? Vamos a hacer algo que le va a gustar mucho a usted y a Andy también. ¡Ay, qué hice! Vamos a alimentar a los conejitos. ¡Ay, qué padre! ¡Padre, compañero! Yo tengo uno. Sí, yo tengo uno. ¿Nos sí, acompañan? Sí. ¡Vamos! Debo confesar que esta parte, compañera, del video es mi favorita. ¿Sabe por qué? ¿Por qué? Porque nos vamos a llevar a todos. ¿Cómo se va a llevar a los conejos, compañera? ¡Ay, que también bonito! Mire, ni se le ocurra cargar a los conejitos porque no está permitido. Nada más podemos alimentarlos, Andy. También va para ti, ¿ok? Ok. Entonces, compañera, ¿qué tiene? Es que me quedé tiesa de tanto amor. Ay, compañera, estos están bien bonitos. Y Pero mira, mira, está chiquitito, compañero. está bien chiquito. ¿Qué tal si le pone un nombre? Chiquitín. Chiquitín. Bueno, cuando los niños vengan aquí a Loro Aventura y vean a Chiquitín, pues ese nombre se lo puso Chiquitín. la compañera, ¿ok? Pero bueno, ¡Ay, lo aventó! a estos conejitos, compañera, le vamos a dar de comer. Ah, bueno. ¿Quieren darles de comer? ¡Sí! Bueno, vamos a darles de comer, niños, ¡Está ¿ok? chiquitín! ¡Ay, qué bonito! ¡Ay, qué bonito! ¡Compañero! ¡Mire! ¡Todos quieren estar conmigo! ¡Ay, estoy enojada porque ningún conejo se me acerca! Nadie quiere jugar conmigo, solo son bien poquitos los que están aquí. Y yo quiero jugar. Compañera, deme comida para darles y se me acerquen. ¡Ay, invítenme a su casa! ¡A jugar! ¡A comer! Vengan, vengan, invítenme. Se ve que tiene una pared bien padre ahí abajo. Qué divertido es alimentar a los conejitos, niños, miren. Ay, qué bonitos conejos. La compañera está bien emocionada, niños, porque les digo algo, la compañera tiene un conejito que muy pronto se los voy a presentar. Pues ella sabe alimentar a los conejos muy bien. Miren, miren, este tiene mucha hambre, miren, ¿ya vieron? Compañera, ya sálgase de la casita de los conejos. ¡Es que no puedo! El compañero la va a regañar si se da cuenta que está ahí. ¡Ya se salieron mis amigos! ¡Pues los está espantando! ¡Ya, sí, sácame! ¡Ay, pero es que... ¡Ay, no le puedo! ¿Con quién hablas, Andy? ¡Ay, con los La conejos! compañera, hay que irnos. ¡Ay, no sé dónde está! ¡Ay, compañera, no Está haga adentro, ruido! ¿verdad? ¡Ay, no! Compañera. ¡Soy un conejo! ¡Compañera, no haga ruido! Está dentro de la casita, ¿verdad, compañera? ¡Estoy comiendo zanahoria! La estoy escuchando. Compañera. ¿Por qué se metió ahí, compañera? ¡Ay, porque Andy me dijo! ¡No es cierto! ¡Yo no le dije! Andy, ¿cómo se te ocurre decirle a la compañera que se mete? Si sabes que la compañera luego va a... ¡No! ¡Ella se quería meter sola! Bueno, ¿y por qué no se sale, compañera? ¡Porque no puede! No puede. ¡Sácame de aquí, Ya no empiece a llorar. Hay que pedir ayuda, mi compañera se va a ir y le va a pedir quitar el baño. ayuda. Córrele, córrele. Vamos, rápido. Además, los conejitos están afuera, no pueden entrar por la ¡Ay, puerta de la compañera. pobrecita! Pues ya nos vamos, compañera. ¡Vámonos ya, compañero! Vámonos, estamos aquí en las lanchitas en Loro Aventura. ¡Vámonos!
para pedirle un autógrafo. ¿Qué tanto, compañera? No grite. ¿Qué le dijeron que no podía gritar? Pues sí, pero es que él es de Además, Madagascar. no, se parecen, son iguales, pero aparte Quiero mover está- el bote. están dormidos, compañera. No haga ruido. Ay, compañera, pero quiero entrar. Ya podemos pasar, Ya, niña, sí. bueno, pues, Camínale. órale, vámonos. No por ahí, no por ahí, no por la puerta. ¿Por dónde? Ay, aquí no vamos. Compañera, creo que tienen mucha hambre, compañera, ¿eh? ¿Qué le pasa, compañera? Es que la quieren mucho. Yo creo que la han de ver en YouTube, por eso la quieren mucho. Mira, Andy también ya se le Ay, trepó uno. compañeros, son bien bonitos. Me los quiero llevar a mi casa. No se puede, Andy. La compañera está bien emocionada, mira. Está asustada. Pero es que ella quería meterse aquí a los lemurs, ¿verdad? A alimentarnos. Qué bonito, ¿verdad, compañera? Están bien bonitos. Están bien bonitos. Ya se acabaron su comida, mire. No pasa nada, no tenga miedo. No tenga miedo. Pues a mí también, como que... compañero, porque yo soy su fan. Yo soy su fan, compañero. Pues no, que quería mover el bote, compañera. Quiero mover el bote. Me gusta. Mueve. Quiero mover el bote. Ay, compañero, qué padre. Están bien bonitos. Mira. Qué bonito. Están bien padres y también bien pesados, compañera. Compañero, Ya me pesaron mucho, pero bueno, no importa. Nos estamos divirtiendo mucho aquí en Loro Ventura. Ay. ¿Te estás divirtiendo, Andy? Sí, quiero uno para mí. No se puede, nada más. Ay, Si quieres volver a venir, pues lo podemos volver a hacer. Podemos sí, venir después pronto. volvemos. Claro, y podemos invitar a la Lul Chamo, compañera. Ay, sí, es cierto. Están bien pesaditos, pero bien bonitos, la verdad. Ya se acabaron su comida. ¡Ay, mira, Andy! Es como uno de verdad. Ay, a lo mejor sí es de verdad. Sí, ¿verdad, Andy? Porque se mueve. ¡Ay, no, no! Compañera, no se esté comiendo la comida de las guacamayas. Ay, compañero, porque están bien ricos, son como girasoles. Ay, compañera, cuidado. Mire, ella tiene hambre, mire. ¿Sabe a quién se parece? ¿A quién? A los colores de el gallito copetón. Ándale algo. Le tengo un reto, compañera. A ver. Tenemos 2 cucharas. Sí. Adivine, bueno, más bien, ¿quién podrá alimentar mejor al lorito? Yo. ¿Usted o yo? Yo. Bueno, a ver cuál prefiere, cuál cuchara prefiere él. ¡En Chumacas! Listo, ¡Listos! fuera. ¡Para! Ya perdió, compañera. ¡Ay, compañero! No sea tramposa, nada más de que yo la... ven, amigo, conmigo. Ya perdió, compañera. Quiso mi cuchara con la comida. Ay, compañero. Mira, pero viene otro, mira. Ven, amigo. Bueno, ándale, alimenta aquel. Mire qué bonito, compañero. Compañero, yo les entiendo. Dicen, ¡qué rico comida! ¡Qué rico comida! Se le entiende. Sí, compañero, me dice, ¡qué rico comida! ¡Qué rico comida! ¡Qué rico, rico! Pues cada quien. ¡Y bibi! Pues este fue el video del día de hoy, niños. Qué bueno que les gustó, se divirtieron. ¡Sí, demasiado! ¿Cuál fue tu parte favorita, Andy? Pues es que me gustó todo. Me gustaron mucho los lemur porque se me subieron y son muy bonitos. A mí también. ¿Y usted, A compañera? mí también, pero también mi parte favorita fue la de los conejos. Y a mí todo, compañera, me encantó. Ay, padre. Y pues les digo algo, les tengo una sorpresa a ustedes y a todos los niños que nos ven en YouTube. ¿Qué? Pues que vamos a regresar muy pronto aquí a Loro Ventura, compañera. ¡Ay, qué padre! ¿Sabe cuándo? ¿Cuándo, Pues compañero? el próximo 22 de junio del 2019, o sea, ya en este mes, regresamos aquí a Loro Ventura con un show súper especial, compañera. ¡Ay, qué padre! El show de Jorge y sus compañeros en Loro Ventura por primera vez y se van a divertir todos los niños, así que los invitamos a que vengan este próximo sábado 22 de junio. Y bueno, también a que estén pendientes de las redes sociales de Loro Ventura, como en el Facebook. Y bueno, pues para que puedan ver la información y puedan venir a acompañarnos y a tomar de la foto con nosotros y a bailar nuestras canciones, compañera. Aparte que vienen a ver el show y se divierten. Miren, ven el show, compañera. Se comen un snack. Oh, Y aparte, qué como rico. dice Andy, pues se divierten, alimentan a los lemurs, a las ranchitas, a los conejitos. Todo lo que tiene Loro Ventura para ofrecerles a todos ustedes lo van a poder hacer este próximo 22 de junio con el show de Jorge ¡Y sus compañeros! Ya lo saben, esperemos que nos puedan acompañar. Si les gustó este video, denle manita arriba y se suscriben a nuestro canal de YouTube, que todos los miércoles tenemos video nuevo para todos ustedes. ¿Se divirtieron? ¡Sí! Nosotros somos Jorge ¡Y sus compañeros! Nos esperamos 22 de junio. Siempre seremos compañeros.